Oke, hari ini aku ketemu Koe, ketemu Agung. It really makes me happy. Kalian bisa dengar suara burung? Itu burung saya yang bunyi. Dasar. Ada akuarium keren banget. Mana. Wow. Di sini mu. Enggak bohong. Ini asli nggak? Asli. Aduh, pengen punya kayak gini nih, konten kayak gini. Mahal pisah. Lu ingin Tapi hayang ini itu. Oh, gua kesini. Ini kan sapu-sapu. Pak. Asik. Ini masa depan dia. Tito tadi temannya cakep loh. Dasar. Yang putih banget, ih cantik manis. Cantik apa manis? Cantik itu beda sama manis. Dua-duanya lah. Kita kenalin lah. Dasar ya lu. Kita sebelum ke lote kita gantian dulu, kita mau lihat dulu di sana kira-kira ada sisir atau enggak. Set speak out. Kayaknya nggak ada deh gue. Gue nggak paham nih anak. Oh iya benar tuh, sisir. Ini sisir. Sisir. Ini. Buat dia. Ada. Makasih Mbak. Ya. Gangseng sekali nggak ada sisir. Wow, sekarang ada leisure. Wow. Sebelum zaman kuliah, gue di sini belum ada leisure, belum ada namanya kehidupan di sini. Aduh. Ya. Nah, Apa? sekarang bawah ini ada lote. Jadi kita sarankan. Kira aja ada lonte. Apa ada apa? Kira aja ada lonte. Bisa disewa. Lu dasar anak Jakarta banget dah. Ini celana dalam nggak tuh? Biar burung lu nggak bunyi-bunyi. Kenapa nggak ini aja? Udah orang ada kayak gitu. Sukanya apa dong? Yang ada bentuk bulat gitu loh. Nih. Ini. Nih. Gak ada. Suka. Ini. Apa dong? Gak ada sama sekali sisir yang gue cari. Feeling sih di Borma tapi lupa gara-gara lu sih jadi lupa ke Borma. Kok nyalain gue sih? Kemarin gue lihat video itu Terry Palmer atau Terry Palmer? Terry Palmer. Terry Palmer cuma 100.000. 300.000. 100. Oh. Sejatinya. Oh ya. Iya. Terry Palmer. Dasar. Dia mah tipe-tipe cowok yang Diskonan. Sekarang kemana ya? Lalu Beli minum nggak ya? beli lah. Iya, beli minum. Lagi kita beli minum. Mungkin kita bisa lihat susu dulu. Daripada susu rebo nggak ada isinya. Ini aja. Nah, kampret lu kayak pernah lihat aja anjir. Baik buat pertumbuhan kalian semua. Kalian dari umur berapa ya? 5 tahun ya? Buat pertumbuhan kecerdasan otak, jangan kayak rebo. Dia jarang minum susu, jadi minum air tajin mulu. Jadi kayak gini kelakuan. Air tajin apa? Akhirnya sedang Air dari surga. kita mungkin beli apa ya?
Saya kira pas 5.000. Terus pengen ini, pengen apa namanya? Anak hilang lihat. Ini aku udah habis gini. Ini minuman lu. Mana ya Grab kita ya? Grab tapi katanya ada sih di ini. Burger King tapi nggak ada. Duduk ya. Ngapain Bu? Ya, jadi ini ceritanya kita lagi di jalan itu. Sekarang kita udah dapat Grab kan menuju ke hotel The Pavilion. Udah ada toa di sana. Iya, ada di sana. So, ikutin perjalanan kita. Hari ini. Hari ini kita mau nyari oleh-oleh toy buat ke Bali katanya. Gitu. Jadi all day long with Agung, Bobo, Ratu, maybe sama siapa? Rima. Rima. Oh ya, aku mau buka Instagram dulu. Bye bye. Oke. Nenet. Bilang gimana? I got a secret, Mau kemana kita? I gotta keep it. Terus apa katanya? No, I ain't about to jinx it though. I'm an up Hotelnya Toy. Hotelnya Toe. Toy punya hotel. Toe punya hotel. Amin. windows. Bagus I'm wishing lagi. Mana lagi nge-video aku nggak sih? Iya. bills make condition. Halo, sekarang kita udah nyampe di hotel ketemu Sang Ratu Banten. Langsung di zoom. Finally. Orang yang kerja di Bali, kerja lembur bagai kuda dan akhirnya mendapat iPhone 6 32 GB, right? Iya? Iya nggak? Panjang banget. Mana ada ini kelas story sepanjang itu anjir. Dulu nggak? Dulu nggak? 32 nggak? Iya betul. Gue pengen kerja di Bali. 4 juta bukan? Iya bener, selalu orang tahu. Orang gambling mau iPhone atau AC dulu. Dia mah buka rumah tangga tadi aja coba ya. Kita main ke S Iya mereka Hardware. S1 seneng. Dia mah tahu harga-harga barang yang diskonan. Terus Bobo di GDID ini nggak segini harganya segini. I'm seeing bills make condition. No, I ain't gonna Kamu mau ke Dago kemana lagi? I'll just make this real. Bebas, nanti aja nih keluarnya jam 3. Deket banget anjir di pavilion. Ada FVC Fish and Oh iya tahu itu fish and iya itu. cheese ya. Iya. Sama Sama ke Jakarta ada namanya kalau di iya dong. Ke Jakarta ini apa namanya? Fish street. Kamu lagi nggak sholat teh? belum mandi besar gue. Mau dimandiin? Pakai apa ya? Pakai gayung mandi besar tebur. I gotta keep it. Room tour Jinx it. Room tour. Oke, jadi ini adalah Windows, I'm wishing. ini buat I'm seeing bills make condition. ini buat No, I ain't gonna tell us. wow. I'll just make this real. I'll show them. Emang kenapa? Ininya nggak dimasukin. Apanya nggak dimasukin? Ini nggak dimasukin sama toy. Dan tadi kita nyariin apa? Nyariin kasih kita nggak tahu. Ternyata ini nggak dimasukin. Jadi Listrik cuy, gue nggak nyalain. ternyata what the Untuk fuck? gue pinter. Gue mau ngapain sih? Mau ngambil dompet. Kayaknya ada anduk kan ya? Ada. Di anduk apa sih? Terus bawa anduk kan? Lu sedih nggak? Mana bawa ini? Itu bagus nih dari anduknya. Kita mau nggak tahu. Mau kemana Jong? Mau ke kolam renang. Mau ke kolam renang. Pakai berapa ya tanya masuk kan? Sampai biji ada kita taruh ya? Taruh botol. Coba lihat. Tuh di bawah. Di bawah. Tenenet. Shrimp. Lagi tahu nasi. Ya di sini deh, di sini. Halo. Tinggi banget ya.
itu abis berapa anak ya Pak ya? Aduh, 5 Kalau ini konten video yang amat-amat sangat dewasa, terlihat pentil, perut, oh my god. Harus bisa. Kan ini tahu tuh. Tapi view-nya kurang asik nih. Mm-mm. Kalau gentengnya semua kayak yang merah itu nggak bagus sih. Coba KFC ya. I don't know man. Apa, coy? Ini buat singkap di sini. Gimana? Bukan di situ. Terserah dia deh, dia mau ngapain aja nih. Ini hari bersama Agum sekali, tapi isi videonya Agum semua ini. Bukan, kebalik. Kepala lu di bawah. Kepala di bawah, ini kaki. Nah, kaki lu masukin. Nah, Kok tahu sih, Bu? ih, tadi gue udah coba. Ya betul. Ya. Ha. Oh my god. Dasar laki-laki lemah. Cepat. 10 lah, Gum. Sampai bawah dong. Enggak boleh. Oh ya? Kenapa nggak boleh? Capek. Oh. Hilangkan dahulu buah rambutan ini, bijinya hilangkan dahulu. Ataupun bila sulit, belum musimnya, kita dapat mempergunakan buah rambutan dalam kaleng. Udah segitu dong kemampuan lo. Ini untuk membuat teh, saya sudah sediakan air yang panas. Tapi kayaknya lo bisa berenang deh abis ini. Sari wangi asli. Kita tuh kayak orang tua nganter anaknya main gitu. Udah. Ini apa, Bu? Ini apa ya? Ini aku belum coba. Ya ini mau buat ini, angkat barbar Oh bang. iya benar. Ayo cepat. Yang paling tinggi lah. Nih 12 kilo nih. Goblok, berat banget tadi gue nyoba. Apa itu? Itu buat si Gume bunuh diri situ tuh. Jadi gimana pemirsa? Mudah bukan untuk membuatnya? Ini ngaco banget. Tet. Jangan Rim, main apa gitu? Sok banget ya main perasaan orang. Ayo. Ha. Apa? Power zone. Enggak. Weight method. Apa sih? Ini dari ini, Bu. Inilah, ini yang buat begituan mana? Tet, tenet, tenet. Entahlah. Iya, ada pemberatnya. 12 kilo. Lu kayak ngangkat karung. Ih, berapa kilo itu? 40. Gak bisa lu turun bro. Bisa-bisa. Gokil. So-soan menjadi laki-laki tangguh. Oh ya. Lu buat naik-naik. Hilangkan dahulu buah rambutan ini, bijinya hilangkan dahulu. Ataupun bila sulit, belum musimnya, kita dapat mempergunakan buah rambutan dalam kaleng. Kemudian di sini untuk membuat teh, saya sudah sediakan air yang panas. Dan teh cenderung Jangan main-main wangi ini. Ntar asli. gue takut kayak di Final Destination. Itu kayak anak TK. Oh ini buat ini kali. Nah buat itu.
Sok. Mana? Lompat gitu. Iya. Itu buat portal. Buat gue ini. Sosokan. Mari kita coba. Bagaimana pemirsa? Mudah bukan untuk membuatnya? Enggak gitu gue. Depannya tuh foto tek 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 foto kita gitu. Tapi yang aku ekspresinya galak gitu loh kamu teh. TikTok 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 TikTok. Di sini pakai deh. Your place in the darkness.